She devil. She devil. She wants to destroy your life. She wants to take your luck. Beware of she devil. Beware of she devil. Oh, chief. Abwerera tsopano. Mulungu wanga ine. Kubwererako ndi katsuna kanga akuoneka ngati mngelo. Awa, chief. Hey, sindinakumaneko ndi munthu wokonda ngati niyo chief moyo wanga wonse. Pamenepo mpang'ono zambiri zikubwera. Oh, ndinayiwala kukuza. Chani? Amane chala ku banki anayimba pachaona ndipasa akaunti yako, ndiye nauza kuti apange transfer 3 million mu akaunti yakoyo, ndiye pakadai pano atizatheka basi. Hane, hane, hane. Oh, chief, chief. Ndakukondani bwana. Sindikotachitira mwinayo. Kunena zona. Oh, ndakunyatirani kwambiri, ndachisangalala kwambiri. Andaunyatiranso ndiyeno apatisiyana tsopano. Sono, ya. Ndipatseni kitsi womaliza. Okay. Mwene kuno galimoto. Ah, kumene kwende kumathero kwa Chief 7. Mwadzuka bwanji, madam? Ndadzuka kawe. Ndani amene akuvutitsa paketi? Madam, ndi Gabriel ameneyo, atafuna kuoneni. Upite ukamuuza kuti sindili ku nyumbayi. Madam, ndamuuza kale, akuti akuonani kale, lakuti sachokapo ngati simutuluka inuyo. Mbwerera za mtundu wanji? Kamwirani. Hello, chief. Muli bwanji? Pepani chief, ndili ndizokambirana za kubanja apapo. Eya. Okay, tilankhulana nthawi ina. Bye bye. She devil. She devil. She wants to destroy your life. Ah, ah, ingo dekani, dekani, dekani. She wants to Tangondiuzani, chinachitika ndi chani? Beware of she. Ndinapita She wants to kukachonderera dzulo mmene munandiuzira muja. Ndakumana nawo atamwalira pa sitting room yathu ndi magazi mkamwa monsepo. Ah, basi, ah, basi, ndikudziwa amene zikupwetekera, koma mukudziwa chimene Mulungu wakonza palibe munthu amene angachifufuta ayi. Inuyo mungayamike Mulungu kuti wakusiyana ndi moyo, kuti simathero zonse ayi. Moyo, moyo ndandisangana ndi chani? Amuna anga, bambo awo amwana wanga, mwanga utani umene ndingakhale pamene papa abusa mukamatero? Mlongo wanga, tsogolo la anthu tonsefe limakhala lili m'manja mwa mwini wake na malenga. Mundikhululupirire. Mulungu mapulani ake samalakwitsa pang'ono pomwe. Olo zitavuta motani, samalakwitsa Mulungu ayi. Zikhala bwino, Mulungu azakuchitirani zazikulu. Mwana wanga ndimulera bwanji ine? Ndipanga bwanji kodi ine? devil. She devil. She wants to destroy your life. She wants to take your luck. Beware of she devil. Beware of she devil. She devil. She devil. She wants to destroy your life. She wants to take your luck. Beware of she devil. Evelyn! Beware of she Evelyn! Evelyn! devil. Evelyn, kodi? Evelyn! Evelyn! Zoyesanga ndi maloto ineyo. Ndipo zikundivuta kwa ine kuti ndatanthauzire maloto amene. Zokhuza chani kodi makamaka? Zokhuza iweyo. Unasanduka ngati munthu wina wake. Mbali imodzi chiso ngati chinsomba china chake mbali imodzi ichocho. Kumalota? Ndekuti uli ndi mwayi ndi vumbulutso lako limene lolo ndekuti. Pepa kwambiri. Ndiwe ndani kodi? Kodi ndiwe ndiwe ndani iweyo? Oh, ziko. Wawa. Ukundikumbukira koma? Ah, ah. Ungasamane tiyiza nawo kodi? Ndizosavuta mmene ukuonera mundilipize. Ah. Okay, ndimangofuna kuti mwina ndingocheza nawe makanthawi kochepa komano. Monga ndanenera muja, ndilipize. Okay, ndinga ungandipatseko nambala kuti mwina make ndidzakuyimbireko tsiku lina lake. Ndikhululukireni ife sitimapereka manambala kwa anthu achilendo. Ah, okay, bwino. Zativuta ife. Chuzi kaya madam, madam. Chilankule mwafika ku nyumba yako. Timalemekeza china chonse chotuluka mkamwa mwako. Olemekezeka, sandivuta pena pake. Mamuna amene ndamusankha kuti akhale bambo wa mwana amene ndingamubereke akuvuta kwambiri, akundivuta kwambiri kwa ineyo. Ah. Basi ndi zomwezo. Eh, olemekezeka, osadandaula, my queen. Kodi munthu wake si uyuyu kapena? Eh, olemekezeka, ndi ameneyoyo. Chabwera, chabwera kuno. Ino kalankhulane naye pano pokha, sanga kusasa iyayo. Madamu, yeni sitimapanga chonchi, sitimalola munthu ungolowa, madamu. Bwanji, chikuchitika ndi chani kodi? Era angofikira kulowa iti mu ofesi eti. Okay, basi zipita basi, ndithana nazo. Eya madamu, ndikuthandizeni bwanji? Simungandilandire kayi ndi kundipatsa mpando woti ndikhale mwina? Oh, mulungu wanga, pepani kwambiri. Sorry, sorry, chonde khalani pansi. Zikomo. Mukhale opambasuka ndithu. Mulungu wanga, ndioneka bwino kwambiri. Ndikukhulupirira Mulungu anatenga nthawi yayitali pokulenga. Ndaona anthu ooneka bwino m'mabuku amboni, koma ana yakoyi ndi zina zina izi. Ndikukhulupirira unali grade 1 pamene Mulungu amakulenga. Zikomo. Dzina lako ndani? Dzina langa ndi Evelyn, komano azizanga amanditchula kuti Evi. Evi hende. Ndakunyadira. Sindimadyetsa kudya wamba ine ayi, komano chipatso chimene ungandipatse iwe ndingathe kudya ngakhale chosasenda. Ndiyosekesa bwanji? Eh, kwa munthu ngati iwe nene urusa chakukhosi. Ndikudziwa kuti wabwera kuno kuti tizakambirane za business, koma ndikukhulupirira kuti mwina make ndi nthawi yoti tiwalitsane zimene mwabwerera, kuti mwina make ndikutengereni kwa ku lunch. Nzovuta ngati? Ayi, zosavuta. Chabwino, pompanonoto. Mmene mukufunira. Okay, chabwino, apa ndiye ndingotseka ofesi basi, tizipita ku lunchiko. Eh, ulemu wako apapa. Nawenso. Kodi nanga mungokhala no pamene pa nthawi yonseyi, eh? Tiyeni mukalowe nyumba. Mzimu wanga sikuvomereza ayi. Angakhala akhale kuti ali ndi meeting yotani, kakhale zotani, amandiyimbira. Mwina kapena anali ndi meeting ya dzidzidzi, kapena mwina kapena ndayimbira munthu wina aliyense amene amapanga naye meeting iyo, aliyense akungoti awachoka kalekale. Ndikuyesera foni yake apapa ndiyozimitsa. Ndi zachilendo zimenezi. Komabe unayenera ulowa nyumba. Ngati sabwera mmawa mamawa panopa, uchipita ku polisi ukapange ripoti. Ukudziwa panopa ukwati wako uli paja wiki yamawa lomweli. Amayi, mukatokala nyumbano. Amayi, sindingathe kugona ine, ndidikirapo mpano. Ndizikagona ziyani nemene momwe? Ngati sifuna kupita nane, nanenso ningokhalapo pamwina. Singathenso kugona ndekha ine nyumbamo. Amayi, musamale, palibe kanthu. Pitani nyumba amayi inu, eh? Ngati wokana ine ta. Now she devil, agent of darkness, mommy You water. think say we no know, but we know all your works, oh, mommy water. Now she devil, agent of darkness, mommy water. You be she devil, the agent of darkness, mommy water. Now she devil, agent of darkness, mommy water. Now she devil, agent of darkness, mommy You water. think say we no know, but we know all your works, oh, mommy water. Now she devil, agent of darkness, mommy water. You be she devil, the agent of darkness, mommy water. Now she devil, agent of darkness, mommy water. Hey, upanga chani? Ndikukasamba kubafa. Ukangochoka kubafako, ubwere ku bedi kuno. Ndibwereso ku bedi? Ya. Ndi mama wati uno ulibe zochitika chitika lero kani? Mmesa kuti unayenera kumapita kuntchito kodi? Kupita kuntchito? Iweyo nde ntchitoyo, ntchito yabwino kwambiri nde iweyo. Bwera udzagone, ngakhale moyo maufunika matsire. Ndiyoyo palibe mama, palibe usiku. Komabe ufuna kuzipita. Palibe zimenezo. Eh. Ukangobwerako kubafako, yake ija. Oh, you. Office. Why? Mwana wanga, uphunzire kudekha ndi kugwira mtima. Motani apongozi? Ine ndi 4:30 ya madzulo pano, pasanabwerenso. Ndi masiku 2 kale amenewo, foni yake idakali chizimire. Ndi ndi nkhawa mayi, ndi ndi nkhawa. Ingodekha, ndi mwana wanga yekhayo kudziwa. Inenso ndili ndi mantha kwambiri, koma yonseyi si njira ayi. Tiye tingopemphere kwa Mulungu kuti ampulumutse basi. Sweetie, Mulungu wanga, vuto ndi yani kodi darling? Bwanji? Hey, ndi tiziti unali kutiko kodi masiku onsewa kodi? Ukudziwa akomitiso anabwera kumakufuna iweyo. Unayamba kutidetsa nkhawa ife. Sunayimbenso kutidzisa china chilichonse. Unayamba kundichititsa mantha ine. Mvetsera, ndikufuna kuti ndikhale pandekha pa nthawi ino. Ndingathe panja komanso kulowa nthawi imene ndikufuna basi. Hende. Wapenga misala kodi? Uli ndi umunthu komano tsono sungathe kuona ndi kumvetsetsa kuti Keti wakhala akukudandaula usiku onsewu? Amama, ndizichani izizi kodi? Mukuyankhula zichani apa, eh? Kete ali ndi chani kodi, eh? Mungoti Kete, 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 wachita kutani iyeyo? Honey, vuto ndi chani kodi? Vuto ndi oyo, iweyo ndi vuto. Wandikwana tsopano. Iyi ndi nyumba yanga, nyumba yanga, ndili ndi ufulu wopanga chimene ndikufuna. Jesus Christ, sindikukhulupirira kuti ine kukayenda nkumabwera pakhomo mmene ndikufunira lingakhale vuto kwa iweyo. E, ndi momwemo. Ayi, ayi. Ndatopa ndikulankhula mbwerera apa, ndikufunika kapume. Hende, honey. Osadandaula, osadandaula, mwina naye ndi tsiku lolakwika ameneyo. Pita ku bedi, abwera pompano palikamba naye. Wamva eti? Mtengere jekete lakelo. Hende. Amama. Unandiranetsa kodi? Chonde khalani pansi. Ndimuyitane Keti kodi? Ndayitana inuyo osati Keti. Ndakhalani pansi. Hende. Zikukhala bwanji mwadzidzidzi kungosintha kungodzimbuka modabwitsa moti munthu sakukuyembekezerayo. He? Wayiwala kuti ukwati wako uli pompano pompano kodi wiki yamayi yomweyi. Amama, futano ndi yani kodi? Pachani amene munkandimvetsetsa bwanji mukundikakamiza zambirimbiri zokhuza Keti. Mukundiuza kuti inu ndine sitingakambirane no zokambirana za inu ndine popanda mwina mwake ngakhale Keti munena. Hende. Keti ndi mtsikana amene unamkonda. Ndi mtsikana amene umamkonda ndipo wadutsa mu zambiri. Keti ndi munthu amene unanena pompano pompano kukampepesa. Sindikusamala za iyeyo, komanso sindingapepese. Muziwe zimenezo. Chabwino, ndinali ndi chifukwa chimene ndakuyitanirani. Ndipo chifukwa yewo ndichi ndichoti ndikulepheretsa ukwati umenewu. Wangulankhula kuti chani pamenepo? Mwandimva mayi, ndanena kuti ndikulepheretsa ukwati umenewu. Ndiyeno ndikufuna mupite mukamuuze ndipo ndikukhulupirira akamvetsetsa bwinobwino. Ndipo ndikufuna kuti atuluke nyumba mwanga muno mawa mawali. He mwana wanga, sindinkadziwa kuti uli ndi mtima wosekesa ngati umenewu. Koma ndikukulangiza apapa kuti usiye zimene ukulankhulazo chifukwa iye aziona ngati zenizeni. Atatimvera apapa aziona ngati ndi za serious. Sindikuseka mama, ndili serious. Mwana wanga chachitika ndi chani? Zikutanthauza kuti ndapeza mkazi uchi wa pamtima panga. Pa dziko lapansi sindinamuonepo ayi, ndili naye mchikondi panopa. Ndipo ndikudziwa kuti munkondanso amama. Eya, ndi amene ndikufuna ndinkwatire. Malodza. Hende. Ukuzidziwa kuopsa kwake kumene ufuna kupangacho. Ukutanthauza ukufuna kunthamangitsa mkazi wooneka bwino ameneyo ndi nda? Evelyn. Dzina lake ndi Evelyn. Wachikondi wa pamtima panga, amene watenga mtima wanga, amene wandidyetsa chipatso. Zopusa. Akazeka abusa litha kupemphererewe. Ukuzidziwa zimene ufuna kupangezo iwe? Ukufuna kubweretsa manyazi pa banja lathu lino? Hende, ukunena zoona kuti kodi mutu wako ukukoka bwinobwino? Ndimadziwa kuti zichitika zimenezi. Ndimadziwa. Ndiyadika ndikuuze na mayi. Ngati simumuuza iyeyo, ndimuuza ndekha tsopano. Kuti kwatha iyeyo ndi ineyo. Kwatha pakati pa ineyo ndi Keti. Ndikufuna atuluke nyumba mwanga mawa. Hende, undiyitane ukakhala bwinobwino. Ndikhulupirira kuti ufunika kugonekaye. Chuzikaye. Wakuuzani ndani ndikufuna kupumula? Ndikukuuzani kuti sindikufuna nyumba mwanga muno ndamuuza ndipumule. Palibenso chimene ndinanene choposa chimenecho. Sindibwerezanso ine. Keti Keti ni nani nyumba muno? Lake ndilo lomaliza ameneyo. destroy your life. She wants to take your luck. Beware of she devil. Kodi ndakupangira chani darling? Zaka zonsezi zimene takhalazi tangoganiza ukwati wathu, mapulani athu amtsogolo. Chonde, ngati ndakulakwira pena pake ndikhululukire. Chonde, chonde. Muli malo a munthu mmodzi yekha mumtima mwanga, kwa munthu amene ndingakonde, ndipo unayenera kuvomereza izi kuti malo amenewo adzadza kale ndi munthu wina wake osati iweyo. Chifukwa chani kuti panga zimenezi? Chifukwa chani kuti panga zimenezi? Manyazi amene akubweza kwa ife. Chonde bwezeretsa moyo wanga, mwamuna wanga. Chonde. Kate, mvetsera, chilichonse cha moyo uno chimasintha. Monga kudziwa chilipo chamuyaya ngati ndiye unayenera kuvomerezano kuti apapa ndi pamathero pa iwe ndi ineyo. Ukundimvetsetsa? Ha, Mulungu wanga, ndi chifukwa chani hende kundipanga zimenezi? Palibe china chonse chimene ndikulakwira pa moyo wanga. Chimene ndikunena choti utuluke m'nyumba mwanga, pakira zinthu zakozo, utuluke mnyumba mwanga muno pompano. Pya! Pongozi, ndipange bwanji ine pongozi? Amayi, hende uja hende. Ah, basi osadandaula, supita kuna kulikonse ayi. Ino ndi nyumba yako wamve. Hende chonde, hende sapita kuna kulikonsewe. Inu ndi ndani kuti mutero? Ine ndine mayi yako amene ndinakuvutikira miyezi 9 kuti upezeke mmene ulilimo leloli. Chimene ukupanga ikukwatsika ndi chani leloli? Izi sizopangira force amayi, ndi chisankho cha mtima, ndipo ine ndapanga chisankho yanga. Ndipo chisankho imeneyo nchopusa ngati chaketi. Kate akutuluka nyumba mwanga muno ndipo Evelyn akulowa nyumba muno. Full stop. Kaya kuti Evelyn, kaya kuti ndani, akangoti walowa nyumba muno, inenso nyumba muno ndikutulukamo mpaka kalekale. Chabwino, zikhale momwemo. Konzekerani kutuluka ndi Kate. Oh, walankhula kuti chani? Ndanena kuti mukonzekere kutuluka ndi Kate. Ukunditulutsa nyumba mwako muno? Sindikufuna ndibwerezenso. Hende chonde, hende. Mama, uthandizeni kuyamba ndihende. Ah, basi basi. Mama, yavurani yani ndihende. Hende. Lowani. Ahende. Ah! David! Bwanja we mwene. Baba chinachitika ndi chani mwene. Ahende. Ndi nkhani yayikulu kwambiri amwene. Takhala namwene. Zikomo. Tandiuzeni nkhani imene inapangisa munthu wamkulu mdziko muno kufika na mmene mukuonekera mwamwene. Henele, chonde chonde, zonsezo zilibe kanthu ayi. Chimene chichofunikira kwambiri nchakuti ndikufuna undithandize kubwereranso mmoyo umene ndalili. Ndime chofunikira basi. Chonde chonde. Kubwezeretsa moyo wako si zinthu zovuta, David. Oh, zikomo, Okay, zikomo. chabwino, osadanda osadanda osadanda. Ndi zimene ndapange ndikutengerani ku nyumba kuti ino ndikakukonzeni bwino bwino, moyo wanu ubwerere mmene unalili apapa. Zina zambiri tizikakambirana kumeneko kuti tingayambire pati, kuti chakuvuta ndi chani? Chakuvuta ndi chani? Ndi ndani uyo? Uyo? Ndi mkazi wanga kana. Hey. Bwanji? Ukunama. Sweetie. Komano bwanji? Oh, swire. Wabwera mu nthawi yake. Zana? Yeah, timakambirana za iwe. Mwa. Ukumane ndi mzanga David. David, uyu ndi mkazi wanga Evelyn. Hende, komano ameneyo ndi David. Dave. Chamvana chani? Sweetheart, chiuze chinthu chakocho chituluke mchipinda muno. Chani? Hano kulankhula chani? Amene ndi mzanga pa mtima. Muuze atuluke. Pompano. David. Tuluka mu office yanga ino. Hende, hende. Hende, hende fesera. Mzima amene ndi woyipa. Ndi amene adaononga china chilichonse cha moyo wanga. Usapange chocho. Usapange chocho. Tulukani mani. Tulukani banja. Banja. Hende, hende fesera. Zopusa basi. Zopusa basi. Waita darling. Pepa kwambiri foja zimenezo darling. Amangu afuna kuti tisokoneza basi. Kumbatire. Ah, amfika mwati ndina wake. Ndi ine amene. Ndimakukonda. Inenso ndimakukonda, ndikuuze. Wapita. Sinigwiranso ntchito. Tiye tiye tiye. Tizipita tsopano apapo. Tiye kuti tizipita. Okay. Ka tiye tiye tiye. Ah. Uyu ndi katundu uyu. Beware of she devil. She devil. She devil. Kate. Kate, upita kutiko. She wants to destroy your life. Ndikupita amayi. Mulibenso malo anga mu mtima mwake. Ayi mwana wanga. Sungangonyamuke chonchi nkhondoyo usanayimalize kuyimenya. Ha? Kumenya nkhondo amayi? Ndi ndani? Mwana wanu sanga ndikwatirenso ayi. Eya, patakhala zifukwa za umunthu. Koma nkhani iyi sikukhuza umunthuso ayi. Mvetsera mwana wanga, Satana ali pa nkhondo ndipo sitingangoisiye nkhondo imeneyi kuti ayiwina ayi. Sitingalole ayi. Tipanga chana mayi. Pakufunikira tikumane ndi Pastor Nicholas. Ndi munthu wa Mulungu wamphamvu kwambiri. Mulungu wamgwiritsa ntchito kumenya nkhondo zambiri ngati zimene zizi kwa anthu. Mwanjira ina museso henda amagwirizana nawo amenaja. Ndiye chonde kapakire zinthu zakozo pompano pompano tipite tikaone. Please Kate, kapakire chonde, usamulole Satana chonde. Kodi amayi muli apa? E abusa. Mukundiuza kuti Hende wamufunsira mtsikana amene kapena ndinuyo mwampezera mkazi? Pali Mulungu wanga apa abusa. Taonani, onani ndithu. Awa ndi makada a ukwati wawo. Anenera kupanga ukwati wiki yamawa. Kunena zoona abusa, zimene zabwera nzodabwitsa kwambiri. Popanda kumenyana, popanda kukangana kuna kulikonse. Abusa, abusa chonde tithandizeni chonde chonde. Mtsikana akunkwatira ndi ndani? Evelyn, amati Evelyn, dzina lake Evelyn. Ndi munthu uti amene wavuta naye panopa. Sabweranso ku nyumba. Pa nthawi imene ali ku nyumba, amangooneka ngati chikhamu. Abusa chonde. Evelyn. Emwe uja Evelyn. Abusa, kodi mwalankhula china chake? Ayi ayi. Kungoti dzinalo lango ndi langogiza zina zake. Kungoti pala azimayi awiri akutchalichi kwathuku amene anathamangitsidwa ndi azimuna awo chifukwa cha mkazi wake yemweyo. Koma sindili sure kuti mkazi wake ndi yemweyo ayi. Koma mzimu wanga ungondiuza kuti pali nkhondo yayikulu kwambiri apa. Mayi wanga, ndikuwuzeni, mumuuze mpongozi wanu abwere asakumane nane. Chabwino, nditero. Bwera ntiye tipemphere. Tikangokwatirana, onse akwathu azakhala pansi pa mapazi ako, ndipo chuma changa chonse kani nyumba yanga zonse ndi zako panopo. Oh, ndimakukonda. Okay, chabwino, ndiye ndikauza amayi akukonzere chakudya ya mama. Okay. Pompano pasi ndichedwa ndikupeza. Oya. Okay. Oh, sorry darling. Sorry. Zikomo. Ah, amayi, mwadzuka bwanji? Ah, ndimafuna kuti mupite ku kitchen mukankonzere chakudya cha mama wa Evelyn, ndiye kenako mubwera muzapitirize mapemphero anu. Hende, walankhula uli chani pamenepo? Ndanena kuti mupite ku kitchen mukakonze chakudya cha mamawa cha Evelyn. Pamene simunamvetsetse ndi patipo pamenepo? Hende, ukanakhala kuti si mwana wanga amene ndimamkonda kwambiri, ndikanakutemberera. Ulibe mantha ndi manyazi? Mantha ndi manyazi achani? Chakudzani nchani masiku ano amayi kodi? Ah, chakudzani nchani? Palinso chachilendo china chilichonse imene ndati sindinakuwuzeni ine? Moyo wako ndi umene uli wachilendo, ndauona Hende. Ah, mkazi amene nde uti chabwino amene wamusankha kuti undinyoze ine chifukwa cha iyeyoyo. Hende, anali kuti iyeyu mmene timavutikira limodzi iwe ndine? Amama, Evelyn ndi mkazi amene ndansankha ndipo ndi amene ndikunkonda ndipo ndi amene nditankwatire. Mukufunika muphunzire kumulemekeza. Ah, ndiyeno mayi ako ndi antchito wa mkazi wako tsopano. Iye adzidzuka mmamawa kungodya, inuyo nkumangopyopyonana basi masana osewa. Amayi ako adzimphikira mkazi wakoyo china chilichonse, kandi kunchapira kuntani, mkazi amene ukuti unkwatirayo. Hende, mkazi wotani amene ukuti unkwatirayo? Kodi ndi mmene analili kapena? Kwakwana kwa Keti wanuyo, kwakwana. Ukapitiliza mawu ako ndikutemberera, ndikuze. Amama, Ndatopa ndi zimenezi, ndatopa nazo kwambiri. Ngati simukusangalala ndi kumasuka ndi Evelini, palibe chimene ndingachite china chonse, palibe, palibe. Evelyn, ndikupanga chani pamenepo? Ungana inenji kuka ili yoyatsa chonchiwe sungonani ndikele zimene yankhalamba iwe. Chipanda chikhristu changa chimene chili ndine ndikadapempha kumwamba kukukanthe iwe lero. Usamale pakamwa pakopo mzimayo, ndikuuze. Nyumba ya mwana wanga yomwe ukudziwa kuti uli kuti ndipo ukulankhula ndi ndani? Ndiwe Trisha kapena palisa munthu wina apa sindikumuona? Mayi, mulungu wanga, mwana wanga sangakwatire satanayo. Ndekonzekerani kukalowa mu nthumbira yanu chifukwa chakuti mwana wanu ali kale mu dzanja langa. Tuluka panja, tuluka panja, tuluka panja, satana, satana, tiye tuluka, tuluka, tiye, tiye kote panja, panja, panja. Kodi chikuchitika ndi chani apa? Amayi ako amango ndimenya ine, amango ndikanga ine, ndimagwira ntchito apa mabasa apa, kumango ndikanga kundimenya ine, taona taona, kumango ndimenya ine, kumango ndilalatira ine. Amama, izi ziyani? Tandiuze, ndi ziyani zimezi? Ndifo chani mufuna kuononga chimwemwe chathu pakati pa ine ndi Evelyn? Ndifo chani mukuchotsa chimwemwe changa mama? Bwanji amayi, kodi wapenga kapena bwanji? Oh yes, ndapenga, ndipo zikomo kwambiri pondipangisa kuti ndipenge. Mwandimva amayi? Oh, mufuna mundipene ngati mmene munaphera bambo anga, eh? Kapena mufuna muzitchetchalika momasuka ndi andaja abusa anu aja mari a Nikolasi aja, muzitchetchalika nyumba yanga ino, eh? Sizithekayi, osati nyumba yanga ino. Munikhulupirira amayi. Walankhula kuti chani? Amama, ndikuwuzeni, ndatopa ndi china chilichonse chimene mukupanga nyumba muno. Ndatopa nacho, ndatopa nacho, ndipo ndatopa nanu nyumba yanga ino. Ndiye mupakire zinthu zanuzo mutuluke nyumba yanga ino pompano, pompano. Wati ndipange cha? Amayi, ndanena kuti tuluka nyumba mwanga muno pompano. Ndatipakirani zinthu zanuzo, teni, tisiyeni fe, tisiyeni patendere fe, teni kapirani kwanu, teni, teni, loyelelani, chakala, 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 teni, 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 teni. Amayi. Tiyeni, sawani, sawani. Teni, lolelani, teni. Kamupita kuti? Teni, teni, ulendo. Anele, chilowe kuti na mai yako chonde. Anele. Tiyeni panja. Oh, teni, tulukani nyumba yanga ino. Nako. Endi chonde. Teni, teni, kwende, kwende, teni, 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 fumukani, tapatiyeni apa. Endi. Teni, teni, chonde. Teni. Chonde. Teni, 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 kuno. Endi mwana Kwanu kuno. Kwende. Chonde, chonde, chonde. She wants to destroy your life. She wants to take your luck. Beware of she devil. Beware of she devil. Mwenera kuti no hende wakutulutsani mnyumba mwanu komanso ndi mkazi wake uja limodzi ndi zodabwitsa kwambiri. Chimene ndinganene chokuti mungodekhe basi. Abusa, ndithandizeni, mwana wanga ndikudziwa si umunthu, ndiziwanda. Sindifuna kumuona mwana wanga akupita, ndikumuona mwana wanga ndiyekhayo. Abusa, abusa, yoni kwene sindikufuna kumulusa mwana wanga ine. Ndikudziwa, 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 ndipo musadandaule ayi, mukufunika kudekha basi. Mulungu ali pa ulamuliro, ndipo iyi ndi nkhondo, nkhondo ya mumtima. Amene amayiwina ndi okhawo amene amakhulupirira Mulungu. Funso langa ndili, mmakhulupirira Mulungu? Eya, eya, abusa, ndimakhulupirira Mulungu. Chabwino. Satana, ndikukufunsa kuti uchoke wekha kapena ukonzekere kuwonongedwa pa nkhondo imene itakhalepo lero. Konzekera pa nkhondo kapena apo ayingotipatse munthu wathu, tikuwononga Satana ndi ziwanda zako. Ndi ndi chikhulupiriro chonse kuti zonse zikhala bwino lero. Mulungu wanga salepherani. Mayi, mchemwali aliketa ali kuti? Anapita kwa mchemwali wake. Mawa tikupita komweko. Tikanati tipita lero lomwe, komano ndimafuna kuti lero ndizikonzekeretse kaye. Zikomo kwambiri, abusa. Ndikudziwa ndiwe wemwe mtsikana wake. Zintchito zako, kupha, kuba ndi kuwononga. Ndiwe Satana, ndiwe Satana Evelini. Wawononga anthu angapo, uyu yekha ndikuze sumukwanisa, mu dzina la Yesu. Olemekezeka Queen ya madzi, ndamaliza zonse zinthu zoyamba zimene munandituma. Pa miyezi 6 yokha ndawononga mabanja onse, anthu achichepera amene mafuna ndi anthu olemera omwe. Wapanga zabwino zosangalatsa zambiri, mwana wanga, ndipo ndakondwa nawe, sakunamize. Mumphika umenewo muli dzira la chiberekero lochokera kwa mbuye wathu Satana. Tenga ndipo udye. Ukangolidya limenelo, kaduka mwayo chizakhala cha ife. Usiku uno ende agona nawe ndipo akupatsa mimba, ndeno umuphano. Ndimupha mene ndizikhala bwino kupeza ndi bambo ake mwana amene anabadwayo. Tate wake wa mwana amene ndi Satana amene wayikira dzira mwa iweyo, Lusifala. Iyeyo ndotsutsana ndi Yesu. Azadzuka ndi mphamvu zake, azadzuka ndi kusocheretsa mitundu yathu, ngakhale osankhika amene, kuti no dzikono lizakhulupirire, lizakhulupirire, lizakhulupirire. Sichitika mmene mwanenera, olemekezeka. Zikomo kwambiri. Antesa mwano, antesa mwano, antesa mwano, tesa mwano, tesa mwano, antesa mwano. Pesa mamo, pesa mamo, pesa mamo, Antesa mwano, pesa mamo, pesa mamo, pesa mamo, pesa mamo, pesa mamo, Ehe, chani chani? Mtendere wa Ambuye wabwera mnyumba muno kuti ukudalitse Hende. Abusa, mufuna ndikupangire ni chani? Ndifo chani mabwera ndi zinthu izi? Komanso mulowa bwanji kumpanda kwanga kuno inu? Alonda! Brother Hende, Alonda! Brother Hende, tibweza thandizo kuchokera ku zabwino zonse zochokera kwa Ambuye. Ndabwera ndi zisomo zochokera kwa Yesu Khristu Ambuye wathu pa chipulumutso cha moyo wanu. Ona na abusa, panopa ndili pachangu kwambiri, mwina nthawi ina yake. Brother Hende, mwayi umene utsiku nasuzapezeka, mulitenge kuti ili ndi ola la chisomo chanu. Chonde mvetserani ku mawu a Mulungu. Mudziwa chani abusa, ine sindinakonzekere ndi zanuzo zondiwerengera baibulozo, zamavesizo, zamapentekosto ka zamalilime zanuzo mwamva iti? Hende mwana wanga, ndikofunikira kwambiri kuti wamvera abusa. Mukunena chibwezi chanucho kodi? Ha? Sindichimvera chibwezi chanucho, kandi inuyo, kandi ndani, mwandimva pamenepo? Ndiyeno chonde tulukani nyumba yanga ino pompano pompano pompano, tulukani nyumba mwanga nonse nonse, tiyeni pompano, tiyeni tiyeni Sitituluka tulukani. pokhapokha tione chipulumutso cha moyo wako, chifukwa ndikudziwa kuti ndi mzimu wa mwana umene kulankhula pakamwa pako. Ndiye ndikuze, ndavumbulutsidwa za iwe kuti uli m'manja mwa Satana koopsa kwambiri. Mwana wanga Henderson, ukufunika mamasulidwe, ukufunika mamasulidwe kuchosa dzanja la Satana asana kuononge kukuyika mpangano usiku omwe uno. Tando sakuyimirira nkumamvetsera apapa zona mbwerera zimene mukuyankhula apapazi siyonje. Ah, Mr. Abusa, ngati mukukamba zokhuza mkazi wanga Evelyn, mukuputa moto. Makamaka ndifuna iyeyo. Chofunikira kwambiri ndi chipulumutso cha moyo wako. Ukufunika mamasulidwe. Ndifunika mamasulidwe. Ona abusa, ona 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 ona. Ine sindili ngati anthu awa amene mango agwetsa ndi kusokosa kwanu kwa ntchaichi uja. Akatero kumapeto kwake amakupatsani ndalama achani. Mukundimvetsetsa? Ine ndine ozindikira komanso ophunzira kwambiri. Ndikudziwa. Ndifeke ndikunena kuti pakufunika kuti ukumane ndi Mulungu tsopano. Brother Hende wadzazidwa ndi ziwanda ndipo ukufunika deliverance mwachangu. Ah, tiye nazoni ndisachekeni manja, tione pangani matsenga anu muone ngati mtagweni. Ha? Tiyeni panganiru, ndipo ndikutsimikizirani sindigwa nawe naye mudziwe chifukwa chake, chifukwa ndino abusa a feki. Zona ukunena zona, ungalimbane ndi mphamvu ya Mzimu Woyera itakufikira kwa iwe ndikakusanjika manja. Mukudziwa abusa, ine simungandipusise ndi zija zanu zamati zimalibababababa zanu zija mwamva iti? Inuyo ndi amene mutagwe pano ndi anthu opepera magwacha, mboni zonse zilipo apa. Tiona tiona zona, tiye tione zimene muli Zili nazo. bwino, konzekera, ndipo ndikuchosa mdzanja la Satana mu dzina la Yesu. Mtendere ukukuyembekezera. Zinthu zimene timamanga kumwamba pansinso zimamangidwa, ndipo zinthu zimene timamangidwa pa dziko lapansi kumwambanso zimamangidwa. Ndikutulutsa moto onyeketsa wa Mzimu Woyera pa iwe, kubwezeretsa mzimu wako kuchokera kumapazi kwako, ndikuyatsa moto onyeketsa tsopano mu dzina la Yesu Khristu. Ndikukulanditsa mu dzina la Yesu Khristu. Ndikulamulira Satana, tuluka menemu, tuluka mwenemu pompano mu dzina la Yesu Khristu. Makasatakarabo ripakatasaraka mu dzina la Yesu, tuluka. Ah, ribabababababa Masaya bokaraba mandrobo shikara masulidwe pompano, masulidwe mu dzina la Yesu, masulidwe mu dzina la Yesu, masulidwe, masulidwe mu dzina la Yesu Khristu, masulidwe mu dzina la Yesu, masulidwe mu dzina la Yesu Khristu, masulidwe ndiye masulidwe. Mu dzina la Yesu Khristu, masulidwa. Mu dzina la Yesu, masulidwa. Mu dzina la Yesu, mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu, masulidwa, masulidwa, masulidwa mu dzina la Yesu, masulidwa mu dzina la Yesu. Moto Mzimu Woyera. Leka! Mdani wathu wamkulu watumiza kuti alimbane ndifeyo. Kuli nkhondo. Evelini, kuyenera kupita ukampulumutse pompano pompano. Chabwino, wanamenyezeka, ndikupita pompano. Atate, mu dzina la Yesu, dalitsani mafuta olive oil uyu. Mudalitse pamene akalowa pathupi la mwana wanu, afike monga moto onyekesa ku thupi lake. Pamene akakhuza thupi lake ndi moyo wake, amasulidwa mwana wanu. Hey! Rabasakarabataraba ribashakataramandro, umasulidwe mu dzina la Yesu. Oh, haleluya! Kudzodza. Ndakuonano, ndaona zonse zili mwa iwe. Ndakuona pamene wakhazikika, chifukwa malawa ndi mogonera mzimu wa Ambuye. Satana, ndikukulamulira mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu, ndikulamulira ziwanda zako zonse zakumidima kuti uchoke menemo. Yamba kutuluka pompano, yamba kutuluka pompano, yamba kutuluka pompano, yamba kutuluka pompano. Tuluka, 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 tuluka mu dzina la Yesu. Kwalembedwa, amene Mulungu wamasula ndi womasukadi ndithu. Leloli ndi tsiku lako la mamasulidwe. Wamasulidwa ku nsinga za ku midima. Ndikulamulira china chilichonse chimene sichili cha Mulungu kuti chichoke mu dzina la Yesu Khristu. Brother Hende, mukundimva? Mungatha kundimva? Yeah. Ndipatsani dzanja lanu. Tsukani ndithu, tsukani brother, tsukani. Oh, okay, it's okay. Khristu Yesu atumiza mngelo wake, mngelo wa chipulumutso pa moyo wako. Wamasulidwa papa iwe, wamasulidwa mwana wanga. Praise the Lord aliyense. Zikomo Ambuye. Ah! Moi! Ah! Honey, anthu awa ndi atiso akudzatani kuno? Iwe mtumiki wa Satana, nthawi yakwana kuti upereke zake za kwa Ambuye. Honey, usapange yonji wa ine. Bwera tiyeko. Basi mwana wanga, basi mwana wanga. Ndikukuona mu mzimu, ndipo ndakudziwa kuti ndiwe ndani, ndipo ndakudziwa kumene ukuchokera. Wachokera ku madzi. Ntchito yako ndikuchosa mtendere pa mabanja amene ali ndi mtendere, ndikuononga chimwemwe cha pa dziko lapansi. Mphenzi imene ukutumiza kwa ine ndikunena kuti ibwerere kwa iwe mu dzina la Yesu Khristu. Ịdị ebube Chineke, ịdị ebube onye nwe, ịdị ebube Chineke, ịdị ebube onye nwe, onye nwe, ịdị ebube Chineke, ịdị ebube onye nwe, ịdị ebube Chineke, ịdị ebube onye nwe, onye nwe, ịdị ebube Chineke, ịdị ebube onye nwe, ịdị ebube Chineke, ịdị ebube onye nwe, onye nwe, ịdị ebube Chineke, ịdị ebube onye nwe, ịdị ebube Chineke, ịdị ebube onye nwe, onye nwe, ịdị ebube Chineke. Ịdị ebube onye nwe, ịdị ebube Chineke, ịdị ebube onye nwe, ịdị ebube Chineke, ịdị ebube onye nwe, ịdị ebube Chineke. Shut up! Sitimaluza ife. Tinaenera kuwina. Pamene pa nkhondo yangoyambika kumene. Osawalola! Linda! Nana! Nonsenu pitani ndi Evelyn. Ndikukupasani letu nonsenu mphamvu zonjezera zokuononga. Atsikana ena akumidima akujoinani pa nkhondo ameneyo. Chabwino olemekezeka. Pitani! Pitani! Brother Hende lero limwe apulumutsidwa. Chadutsa mwaine palibe chingamasulidwe kwa iweyo. Pokapoka ndathana nacho. Iwe mtumiki wa Ndiwo opusa. Maonjezeredwa mphamvu ngati mikango kuti muzaononge, koma simungaononge. Hende, tiyeko, tiyeko tizipita. Tiyeko. Tiyeko, tiyeko. She devil. She wants to destroy your life. She wants to take your luck. Beware of she devil. Beware of she devil. Jesus! She devil. She devil. She wants to destroy your life. She wants to take your luck. Beware of she devil. Beware of she devil. She devil. She devil. She wants to destroy your life. Go, go, go. Yes, amen. Yes, Jesus. Victory is mine. Victory is mine. Ndifuna ndikutengera ku dziko la kwathu. Mwini wathu wakukonzekera kale china chilichonse. Ndikumalo amtendere ndi abata, malo amene utayiwala za ku dziko lino ukayamba moyo wina wake wapaderadera. Tiyeko ukuperekedwa nsembe weyo ndiyeno. Tiyeko, lumpha, lumpha, tiye. Tikulamulira kuti uyima mu dzina la Yesu Khristu. Ende tsika pamenepo mu dzina la Yesu. Tsika pamenepo, tsika pamenepo mu dzina la Yesu Khristu. Akufuna kuononge mu dzina la Yesu sizitheka, chifukwa mwazi wa Yesu ukulankhulira. Iwe kapolo wa mdani wathu, mbuye wathu, ukufuna chani? Ndabwera kudzapulumutsa chimene chili cha mbuye wathu Yesu. Ayi, uyu ndi wa ineyo. Mawu a Mulungu akunena kuti amene wamasulidwa kwathunthu ndi wamasulidwa ndithu basi. Ende wamasulidwa ku nsinga zako. Ayi, ndi wanga ameneyuyu. Ayi, ndi wa Mulungu ameneyo, Mulungu wamwambamwamba. Iwe ndikubwera pamaso pako ndi moto wa mzimu woyera, ndikulukulamulira mzimu wa kango, ndikulimula mphamvu zako ndikuzinyasula ndi mphamvu ya mwazi wa Yesu Khristu. Ndikukuononga mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Moto wa mzimu woyera ukunyeketsa mu dzina la Yesu. Choka! Ndikukuononga mu dzina la Yesu. Ndikukuononga pamphanopa. Moto wa mzimu woyera ndikukuononga mu dzina la Yesu Khristu. Moto wa mzimu woyera, Holy Ghost fire, moto unyeketsa, moto unyeketsa, moto wa mzimu woyera, moto unyeketsa, uwononge, moto unyeketsa mu dzina la Yesu. Moto unyeketsa, moto unyeketsa, moto wa Yesu Khristu. Jesus, mwanzi wa Yesu, chibwerere kwa iwe mu dzina la Yesu. Mwanzi wa Yesu Khristu ndi chiwombolo cha moyo wanga. Moto wa mzimu woyera unyeketsa mphamvu inayonse mdima. Mwanzi wa Yesu kumasula, mwanzi wa Yesu kuononge mu dzina la Yesu Khristu. Moto wa mzimu woyera, moto, moto wa mzimu woyera kunyeketsa, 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 kunyeketsa ni moto, moto wa mzimu woyera, moto, moto, moto mu dzina la Yesu, kunyeketsa mu dzina la Yesu Khristu. Riboshakana ripomasaya mandrobobo. Yes, mphamvu zonse zakumwamba ndi dziko lapansi ndi zake za Yesu Khristu. Ndikukulamulira kuti ubwerere kumene unachokera mu dzina la Yesu Khristu. O zikomo Yesu, ndinu Mulungu wabwino. Zikomo Yesu, ulemerero ukhale kwa inu. Zoonadi kumwamba ndi dziko lapansi, zoonadi ndi za inu Mulungu. Ndikukunyadirani Mulungu, chifukwa mwaonetsera chimwe mwana wanu. Oya munanenetsa kuti simudzatisiya tokha tsiku lililonse. Ndine wokondwa kuti munali nane Mulungu, ndikundimenyera nkhondo imene Ambuye, nkhondo imene sindinganayimenya wathupi. Dzina lanu lilemekezedwe Mulungu. Zikomo Yesu. Hende wamasulidwa iweyo, wamasulidwa, wamasulidwa kusinga za Satana njerekezi. Hey, wasambisidwa ndi mwazi wa Yesu pamenepo. Oh, zabwino zonse pamene kubwera ku nyumba. Oh, zikomo Yesu. Haleluya. Zikomo Yesu. Amen. Zikomo Yesu. Haleluya. Zikomo Yesu. Amen. Now she devil, agent of darkness, mommy You water. think say we no know, but we know all your works, oh, mommy water. Now she devil, agent of darkness, mommy water. You be she devil, the agent of darkness, mommy water. Now she devil, agent of darkness, mommy water. For the power in Christ Jesus has given us victory, mommy water. Now she devil, agent of darkness, mommy The water. fire of the Holy Ghost will burn you to ashes, mommy water. Now she devil, agent of darkness, mommy water. You came to kill, to steal and destroy you, mommy water. Now she devil, agent of darkness, mommy But water. Jesus Christ has come that we might have life abundantly. Now she devil, agent of darkness, mommy The water. power of my God will surely conquer you, mommy water. Now she devil, agent of darkness, I say fire of the Holy Ghost must surely destroy you, mommy water. Now she devil, agent of darkness, mommy water. You have powerless power, you can do me nothing, oh, mommy water. Now she devil, agent of darkness, mommy For water. see that is in me is greater than the world, oh, mommy water. Now she